So naimbag nga aldaw tayo namin kakabsat Luzon, Visayas, in Mindanao, ka-sisters, ka-brothers. Ada kami itata ditoy abay iti highway, ditoy abay daytoy tabako nga daytoy nga adda iti lino nga kayo ditoy nga iso iti nagkampuan ken naglutuan da iti naduma-duma nga makmakan nga kabsat dinakdakan ken kastamot iti lauya ano sagpawan iti papaya madama iti bilag iti mais tay anak ko nga ni Cherson. So digitoy nagwagwapo nga nagbilag itatang aldaw ada may iti anak to digyamet ni Junior dagtimot digitoy napipigsa nga para bilag iti mais nga saan nga dry kakabsat. So ida dry da lang kakabsat kin gigayam. So digitoy kastoy iti panangan dito yan may mayat iti panangan no adati laok ng sili nga paghanghang. Apo kita nyo dito kabsat tayo tayo ti panangan na. Tatay kaming kakabsat keta nagkilabanak keta sa anak nga mabisinan sa kilabanak to manen no madamdama kakabsat kinigayam. Sili di kang kanan na dito kaslab basic lang iti suday tatay katapat kano ni Boy Tapang. Mangan iti mano nga bukal nga sili. Mano ti kang kanang nga bukal ti may sangal daw no mga ka-brother? Walong nga bunga, walong nga bukal. Ay eksakto lang dayjay. Tapno kasta ket mayat iti appetize tayo nga mangan kakabsat. So dagijay iti kakabsat tayo nga mangan aga dayuda tapno kasta ket mayat iti panagsamol ken panagkitab kadagitay gurong iti baboy nga na luto kakabsat kinigayam. Dati ni mawait mga kaibigan ko diyan mga tricycle driver sa Ilagan City sa Belada tay katuda tayo daytoy kay kayat na iti nakibilagan ta mas kanong nga kampantid toy ta adu iti masida na dumaduma nga masida. Adu pay iti kafe, adu pay iti merienda. Ken very basic lang iti trabaho na dito. Ikusay-kusay na lang kano dito mais. Mag-hi ka na. Hello mga barkada dyan. Kain. Okay, kain po tayo ngayon. Mga kaibigan, mga tricycle drivers ko dyan, mga tricycle drivers nga gagayam dita. So thank you very much kada kaya amin. Adda kami itata dito'y kumkuman kakabsat nga madama itikaan. Praise the name of the Lord. Hallelujah Jesus. So, thank you very much mga kaibigan ko dyan. God bless us all. No, mangkad.